Pak lang khat, lang khat, lang khat dungc gaymei. Aniu Rongmei chabu nunc, aniu mei guayna khang de hei tuang order tiimei hei. Hei tuang command tiiloumei hei, aniu mei guayna khang de. Heikummei thu, nang lau tatmei khang ni the. Heikummei thu, pastor kum o, bumaengh khum tu bam o. Bible theology ni tam mak da. Bible nangniw kumna memorize ni sw ngam mak da. Tukumh nina, twna nangniw kakhat mak khatni nuh e. Nzianmei nunc guay le. Bible memorize sw bang khang kage mak e. Nangniw theology, Bible study school ta bang khang ni kage mak e. Nang lamchat, nang latsa, nang thiak riak khou rui na maansei lay zaihmei tei nang Ravguangc khang witness bam tuang the. Aniu tuang lifestyle tw rui na Ravguangc khang witness bam tuang di the. Ai Delhi khou college kum bam ganv khou Christian khat swna, Ramjas hostel khou apammei khat, katuang lam katinna rop tam pang ne nangniw ningtow ni ningtow chu tham khe, Sonam tuang pu hei Buddhistmei the, ki kamei hei ravchat kung khang mpeyna kha interest nai tuang. Kum tina kamei Gita hei pou e, Quran pou e, Bible kaguayna pouna kamei kathay bam zai. Kum ti mu ai hei Christianmei e tw timei thu adaeng khou kung nang Christianmei a, kiu the, Bible nai de, o, Bible nai e, nangniw tuang Christian tuang hei katina ka ro lou bo, ai ro the, ro, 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 khou khat daw ro, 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 gay the. Bible nang tuang ha an su khat tu ni. Su tho, Paul na nang khou kungmei nai ta khou guang da pu nai salou nang diu lak kan tuang e. Hei ta kathumh padeih tang guang da the, nang tuang Bible hei soi thungc ku the, asari na nang tu Christian tuang principle concept hei gay liang tuang kum da ai pamei lung guay khou, gay hak tu kum e. Nang rui saloumei ta ni pian e kummei hyloumei hei ni pou tiki akhang kiu mpeyna kha, hei hei kabing ning e, nchumh ning e twna ai ninglou e. Tiki, nang samei le nang thiu bai bammei chau tw rap the khou. Nang rui samei ta nang hu taanv mak ge chau tw e. Nzianmei nunc guay le, hei nung tha lung khou bui biu kumna guang the. Christianmei khat swna, chabuan khat swna, ta nung mang bam khou tat re. Tu zi makmei ni tu the, zang zi zi makmei ni zang the. Zauc zi zi makmei ni zauc the ai hei. Christianmei na khat swna, amuang na rui na ai sana, athiak riak thu mansei rui na thaylou dam khe. Rav ta thay mak pu rui na ata nsian thalou e hei nung ta. Amu mak ge, hei nung tu rui na ai gay than thik thik the twmei ta thu sa ngam mak ge, ki gay diakmei tuang panty khou ai lungc kahouh da kan tuang e tw pala re. Aniu tuang kheiliak hei mansei zaucna bammei. Rav ta thay makmei hei alau nunc, ganv thau nunc, meic guayna rui aniu ta kumna zauc bam gay tuang de. Nang rui na latsamei, nang thiak riak, nang tuang attitude, nuihmei, nuih makmei, nang lungpuakmei, puak makmei kaguayna tei Ravguangc tuang witness bam tuang e. Philadelphia, 2016 khou ai conference nana kai the. Ai hei ni, sini tuang layna tw bammei ta akhang tu suaihiam de. Pu kai ra the. Hei nung ta ai Indiana khou rui na Philadelphia kaimei kiu atuang pu guayna phung de ki, tin tuang machin ta phung mu ra. Ka pharmacy khou la ni the na gu the. Pharmacy khou gu than de. Hei tu prescription kazauh mak nuh mak ge. Ai tu Indiana ui rui ni tha. Atuang doctor ni khou bam ma prescription ni mak kha kum ni tha na, alung ning gay ni kamei ganv tu guang puni tha twna, hei. Alung gaymei tuang zauc ta kamei howmei za the. Hei pui tei rui na, khun o, kummei tu sample swna tiguangmei nai ra e, hei ta nai puni twna kamei hei kariu kara kara, minute padeih panguh kamei hei, karana kakhang phu kumna phu bam e. Kalung gay hak a kamei hei pu kai phu ngam bam e. Athei khou mansei khou nai ganv thumh ding bam the, kamei phu bam the. Phu tau rap tu khou kiu kamei ha, kazauh ganv ka. Kamei ki neilou hak tu kumna akhang silou pu the, se, se, se. Nai the, nai the. O, thungc ku hak the. Tiko zu chau the, sa de, sample tei lou tho tw the. Ai rui na, ma'am, thungc ku the. Kum sini nang tabui tuang church ku bam di na, na ai than the. Kamei alung the, o, ai Christian e, mi ta nang tu kumna thay na. Nang lun, nang liak khou rui na, Khrista ta ai how e, twna ai sa the. Ai sa rap tu ka kamei hei kamik dui sung bup bup ba the. Ai hei kummei tuang church ku bam e. Ai ni lui masin Ravguangc thei lui, lui ni thei na, timik pum hei ta tuang life principle swna bam tuang the. Ai khat sini nthuih mak ge ki karam bam tuang the. Nang hei kummei lat saloumei kha thungc ku the de na salou pu e. Nzianmei nunc guay le, Bible dai daimei puna Jesus said twna ke phungc ta bam sini, aniu tuang latsa, aniu thiak riak khou rui na maansei nang hei Ravguangc, chabu nei Ravguangc khou lwmloumei e twmei ta thay e. Athuan thauna aniu hei tapat dat pan the. Tapat rap ta aniu hei, sa e mission field, Bhutan, Tibet, tabui tabui tat dat khang ram mak ge, mission field hei, hei ra di the. Aniu kaikhunc khou rakau e. Aniu kaikhunc hei ni mission field de, chaengkui, dukan, office, school, colleges, nangniw tuang hostel guay hei mission field de the. Nang rui na hei tuang bam guayna khou, nang thiak riak, nang latsa kaguay hei rui na maansei khou witness sw bam tuang e. Ravguangc baanc aniu sw khou, Ravguangc khwan sw khou, Ravguangc khang aniu messenger swna Ravguangc khang katuang guangcdic daihmei hei, tidai pat khang aniu karam khou, aniu tuang thiak riak khou ra Bible studies ta bang kage mak ge. Phey huimei khat swna Ravguangc khang aniu witness sw nuh e. Nzianmei nunc guay le, hei guang tang khou tu thu, khat le khat khou Ravguangc ta taanna, Ravguangc khang simrui sw bammei tuang the twmei lungning nai khang kage nai. Ai rui taanc bammei hei, ganv khat pu tuang ravsuai tithungclou tuang ning e twmei ningtow o. Nang rui sa pat nimei hu khou ningtow o. Taanc pat nimei hu khou hei ta kakhan pat ro. Ravguangc tuang baanc aniu sw sw kage nai. Ravguangc tuang gay taanv kau, kummei ta gay taanv, taanv dai hei taanc pat ngam khou tu the tu aniu dilau nunc sa kan the. Bible study se mpeyna kan thuk e, thaymei ni tun sa de, Seitaan sin thay e. Taanc pat ni de twmei ta aniu sa the, kaluai dat lak khe. Aniu hei America khou tu Bible study mpeyna kan thuk nga lai, aniu khou rui na kumba home crusade. Nkhung hiu lana revival lu sana, ha, lai, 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 si e twm ge. Gay hak de home crusade swna. Kalam kada khat khat tuang testimony king lana, mikdui kai lana. Hei kummei tei le, lu sw lana, mei hiu gau, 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 gu lana. Hei ta nu rui na, ai than the twmei tuang lungning nai ni tu nuh mak ge. Emotional swmei ni tu nuh mak ge. Ganv khat tuang testimony king a nang mikdui kailou, nang hiu gau, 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 kuloumei ta nu rui na pian e tu thu, nang mak ge, kalam ki tu, hei tu kanei kathumh tang ta amu na ngam. Revival ganv khou kum tina the, charynna hei, kahai, kahai na, bunai bu thuk tangna, ganv khat pu tu trumpet amun katung thung thung, o, chap bo sw dan nu hei nau, tu bam kumna. Ei tei tu aman kani de, asan mak nga emotional khou rui na Ravguangc khou lwmlouna sw e tei tu aman na kani de, ki Ravguangc tuang lat kathuk ta nang rana rui na urai lana, maansei samei ta khou na rama, nang kahak rui na Bible study sw ta thayloumei tei tu, ting ting pum pum khou na se kazin ta mak kha. Nang rui dinglou kamei tuang commitment ta ding suk puni. Heikummei zaeng khou, Ravguangc tuang lat khou mbuna aniu gu khou, emotional swmei ni gay de, ki thu kumna. Emotional khou na nganglou rui khou tu pla re. Kalummei hei, ai, khatmei khou salou ni kan, kalummei hei mpeyna kan thuk e. Kalummei hei Ravguangc le aniu alammei tuang e. Kalummei hei Ravguangc le aniu alammei bam tu de, Ravguangc rui na sa e, tingmik kathui kaganv kathui Ravguangc le alam tan tan o, kalum tan tan o. Tei tu kum ngam ni kalum, aniu thiak swna kalummei tu guang tang zan tu mak e. Americamei nunc hei, agu rap tu khou angak tuang de. Hei niw ram kalum khou na, phui hang ning ga. Bu maeng maeng kummei da, na makhang thinglou ke, ai bam sang ke, bam sang ke. Kaniw guan tha khe, kaniw the tha khe, tha khe. As, kum ning e, hei niw tuang ra chum ning e twna ai ning e. Kaniw hei kauna aniu kumna ba kan kan tu dam khe. Tiki tu kaniw hei, ai, Christianmei nunc rui lungmei thiak hei zauc kei tike. Zip thau rap, gari kahou rap, radio karai rap, worship lung king thun hei. Kalum bani de. Karara tei radio kata pari kumna devotion lou ra the, kumna kamei hei kakai khou rui na, taanv bam tang masan ta kumna worship sw ta bam tuang de, gari thau thau na. Guang tang ta rap, Ravguangc, thungc ku the, tingmik kathan tiilou mak kha. Sei e, suaihiam tingmik tu swlou o. Suai saeng mak ge, kadang kadang kha. Ravguangc khalou o, ai tau taanc pan the khalou o. Thungc ku the, nang zan hym daimei sw kan de. Lakaeng kha, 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 na kha. Kiku, lakhwan rui na kaguan ta masan, zip ta masan, kumna san bam tuang. Hei tu rui na breathe prayer, lakaeng kha kanei na kha. Heikum twna hei ni tuang the sw tu Ravguangc tuang lat hei guang tang nung tuang. Kaganv kathuic, lakhwan tingzin kalang kalum o twna saloumei ta hei ni tuang the sw tu guang tang puni. Kaganv kathuic alam khang. Aniu tuang the khou kalum la khou guang rap, Bible bam pa, hymdaih lu khat kanei swlou. Kalumna kalummei hei, khungna, sangan, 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 kalum ziplou ngam, ngam nga aniu tu. Hei twna, heikum za twna ra kalum e tei tu guang tang mak khe na, thau ra ta ta ni, thau office ta na. Ravguangc na ta kaganv kathuic kalum o tu. Kalummei khou ai, ningtowmei tuang na e, apou kara pou, Imphalmei kara pou, ta thu mak kan the tiki tu. Hei, kakhang kalum mang khamhmei swla ra khou. Pari ramei kum mak ra, kalum, kalum zip ngamlou. Ai hei ni kummei tuang swna amei khat tuang na khat ku ra. Hei, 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 namei ka tu, tu, tu. Kalum than dat lou khou tu na kamei ka. Minute ruh na pungu ra kalum na tang repray. Kahaw dat lou khou. Heikummei ta na ra kalummei e twna kaw e de tha. Ravguangc rui saloumei ta aniu guang tang tuang mak ge tw pla re. Nzianmei nunc guay le aniu tu tak mak kalum khou nruangmei nunc guay. Takumna, kalum sang bam khang mak ge. Lakhwan tei aniu ra khat tu kan e. Fasting loumei kaganv kak la rup ma. Khung, hei zu, hei zu, ruhna kanei thau khou. Kalum khou fasting la khou. Kalummei point tu khung ruhna khat rui luai ho. Heikum twna hei, khwang khat naimei hei, kumna luai mak sa, kumna kalum luai, kum twna ma repeat sw de mang khwan mak hei tu ra. Heikumna, aniu tuang director pu rui sa, first, angangmei tuang de. Athuang ke fasting lou nimei khang, heimei ang, heimei ang rui na, langdingmei khang. Langdingmei khang. Napsuangmei khang hei ai. Gansuangmei rui heimei ang, heimei liu. Fasting khang. Announcement tei ni. Fasting lou ni tu na gansuang khang. Zan taanv khang, napsuang khang. Announce sw bammei kaniw hei, yan taanv mak khe ne. Heikummei ta thu aniu ni. Zazau khou. Heikummei tuang thiak ta na ra kalum e tw tu thu. Aniu khat si Ravguangc tuang lat guang tang ngam mak ge. Ai si e na sa tu ramei ninglalou riu. Kage na de, family worship, sa e, nruangmei nunc na kha guangmei kumna aniu family worship na kadak dak dak kage na khat kumna. Kata kaganv kathuic kalum e tw de tu, lu khat sw na ni de Bible verse pa kha bari de. Hei, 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 twmei tuang mak ge. Kalummei ganv khou nang rana. Ravguangc le alam tuang de. Nang lungning sing rui Ravguangc as aling pei suai khou lou o. Timei kathan tiilou mak thungc ku the. Nang zanc hymdaihmei sw re kanei kathumh ni kum sa ta Ravguangc le tu nangniw neihlouna alam nuh e twmei tei kum salou nuh e. Kalummei pang khou rui na aniu gay taanv hei ta ngam e. Ravguangc rui na chwnmei chabuan ke aniu sw ngam e tw pla re. Nkhamhmei khou Americamei nunc rui kalummei the le aniu kalummei the na kha salou luai kan ni the. Khung khat daw tang puni how. Seitaan alaymei ganv, example salou ni de, angakmei kha namei zaeng khou. Aniu tu Seitaan alay khou ta si ravsic nai the, aniu muk guayna kalum khou ni. Ha, themei Seitaan nai nang ta kahak mak khou rui duna ta kan tau, kai, kai, mi ro, kau bak kani kum, han siren table kazum, bak kani kum, kau, themei salat, ta kan. Seitaan alaymei the the. Aniu ni mei kha nung meeting e, Seitaan alay lou khou themei rui padik thena kalum lou khou tu kalum tha, kalum ta ke. Hei ni ram kalum tu Poubauhmei pa guay kulou tho, alung khou nang gulou o, hei pu bam hei nang rui bam padiklou o, amen. Seitaan zanc si sai mak e. Tabui rui nang thui puni bo kakhat nu. Nang ai rui mi ro kau bau bak kaniw ma kau, table kazum bak kaniw ma, Seitaan alay bam tana tap puni ning bo. Chauki khou dungc lum kabo ne. Kau bak kaniw. Dungc lum. Nang thau gay na. Ebe. Ki thu. Ravguangc, alung khou nang gulou lou o. Ravguangc nang tu bumaengh rui hei tuang bam khou bam padiklou na palai. Kalam ki thu. Ravguangc bumaengh, bammei bam khou thim tu khat si bam ngam na. Ravguangc rui nang khou bam lam ganv thim khat si ku ngam ge. Aniu bam khou Ravguangc Bumaengh rui bam padik khou Seitaan khat si ku ngam ge. Kazanc song ma sini pa ra khou de. Ai ku de rau tu ngam de cham ki sai tu de. Ai, ai, ai. Kalumei tuang thiak difference ta. Tabui tuang rui na effective si bo. Emotional swmei rui gay ni, sum mak lungning than e, worshiping in spirit and in truth rui na gay ding bo. Hei ta the aniu tuang difference e. America tuang lam nang ni ralou a bam kau. Aniu khou bai, tabui khenamei na bo tum ke, hei kum kummei the. Khenamei hei. Hei kiu, hei kummei tuang, katina di sei thu. Na gay e, ki tu nangniw rana phu pat nuh e. Tukum phu pat nina, katuang book ta phuk pat tho. Almirah khou rilou kam ta la pat tho. Thiak than thiak theng a sei tu pou thau tho. Pastor rui saloumei tu ram, evangelist rui salou ram, tu mu re tho. Nang rana nang tuang Bible ta phak patna. Pou, hei kummei tu, aniu taanv dai hei. Taanv ngam puni. Heikumna, aniu Ruangmei za hei, Ravguangc zauzian pang khou rui, praise team ta nganglou pu tho, Ravguangc zauzian pang khou rui, aniu, tau thu, aniu puipu, aniu pou nunc rui na, aniu Ruangmei za ta ni zay thalou o na kaniw mikdui kaina huayna lou kamei tei tau thu Ravguangc rui dawlouna, aniu Ruangmei za ti hei zay thalouna bam the. Kandih tun padeih khou aram Ruangmei hei aniu hei bam bam the. Delhi, Kolkata, Mumbai, kabam pay pay mei hei chu hei chu khou. Mei saengmei daihmei ni nai, cha patna bam the ta khou. Ravguangc rui na tha aniu tuang ravsuai datlana zaylou bam the. Recognize swlou the. Maansei rui na recognize sw ni ni khou swlou, sw zi zi khou tan mak se Ravguangc rui tu recognize swlou tang the. Ravguangc rui recognize swlou tang kani ta aniu thau ta pingna rauna bam na khang kage nai cho. Ntau thu, Ravguangc rui na aniu khang laalou the. Zay thalou the, recognize swlou the. Ai dilang nung sang kumna. Asei thu aniu rana rana recognize sw khang kage nai the. Aniu rana rana recognize sw khang kage nai. Twmei ai samei ba thu. Ganv sa thu, ai Ruangmei e twna sa khang se mei zak bammei. Ai seiluan gin pak khou. Delhi khou rui na Imphal pak khou. Tampui tampu kanapu le, aram Ruangmei la kachuna bam khwan e. Adiu gay hak the. Ai ta arammei maansei rui aram Ruangmei la sa bam ta chu ta zam kan. Adiu gayna airport khou e. Oh, nang nai na aram Ruangmei dai, aniu Ruangmei dai tu than tiki. Kiu ra mang, ang khang de. Iman di kabui, ipan na mei tei ai khang de, kaling nei ai u ko, pandai ra Ruangmei la sa pa kak ta tho. Anu kuan meng a. Ruangmei za sw khang, kaniw hei mei zak bammei na. Kaniw hei mei zak bammei. Aniu hei mei zak ta la khou. Zau kauna Ravguangc rui na recognize swloumei, aniu za tei kasiamloumei za de. Ruangmei, chabu nunc, ting de rui tho. Zak de rui tho. Ntau thu aniu ganv tang the. Ravguangc rui zaylou the. Aniu ni, ntau thu katuang guangcdic daic thaumei khou taanv hei, taanvmei ganv guang the twmei ta ai salou ni e. Heikumna, sei tuang khamhmei twmei the. Lu hei ni rui na suam bammei ganv khou. Nzianmei nunc guay, nangniw khou salou ni. Thow kummei rui na, ai Ruangmei chabuan khat swna, kalingmei tuang, Ravguangc tuang disciple kasw ni the, twmei nai the. Khou ta gulou tho. Ai Ruangmei chabuan khat swna, Ravguangc khou apum adu, alungning, kaguayna tiipat ni the, twmei guay guanglou o. Asei ai, Ruangmei na, chabuan khat swna hei ni, taanv gaymei, Ravguangc tuang simrui tuang taanv ke taanv ni the, twmei guay guanglou o. Asei e, Ravguangc tuang suaihiam laa taw ni e, twmei guay guanglou o. Aniu tuang church leaders, azu pastor azu nai bam e. Kaniw rui na guang aniu mei guayna kahuayneylou puni. Nzianmei guay, asei khou thana pum adu, alungning aningting khou rui nang ta nzian ni the. Akai ningmei tei ni arana nzianmei kumna nzian ni the. Asei khou rui na, ram guayna fully surrender. Apui apu khang sw se, ai nang ta nzian ni the twmei the guang tho. Ai rui nzianmei guay rui na thow guanglou puna, nangniw rui na ding guay rui na kaniw, aniu nac nunc guayna khang kalumlou pu o, sei hei. Hallelujah. Yes. Yes. Hallelujah. Oh, hallelujah. Khang khangmei pu, lam thang bam khang, nang khang nai na khang, na di khang wa, nang na khang, nang na khang. Yes, Lord, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah. Nzianmei nunc guay le, nangniw rui kahaw hawmei ta nangniw ni huayney tho. Nangniw khwan patna huayney tho. Ravguangc khou nei tho. Hey, hey, yes. Puipu nunc rui na kahuayneymei ta rui na piu mak ge. Nangniw ra rana huayney khang kage nai e. Ravguangc khou tu nang thuk e. Nang khat khat sw nang thuk e. You are so important in the eyes of God. Oh, yes. Oh, hallelujah. Yes. Yeah. Oh, hallelujah. Yes. Hallelujah. Oh, hallelujah. Rain down your fire. Oh, hallelujah. Oh, yes. Oh, yes. Yeah. La, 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 la. Hey. Yeah. Yeah, hallelujah. Oh, oh. Yes. Yes. Thuanc ku e, thuanc ku e. Akhat, akhat swna nang thay e, Ravguangc. Oh, akhat khat swna thay e. Kaniw zanc thay e. Oh, nang thayna bam e. Tingkauh tuang suaihiam kun kailou di tho. Hallelujah, hallelujah. Oh, yes. Yeah. Yes, Lord. Hey, yes, sir. Zian thaymeipu, aniu Pu Ravguangc. Oh, nang zanc hymdaihmei sw kan diu. Hallelujah. Hallelujah. Aniu zat ta ni ati kam nang zialouna bam e. Nang rui na damcloumei zat. Nang rui na zay thalou bam e. Thuanc ku e. Nang nac nunc ta e nang hu ka ding bam the. Nang lun lui ni e. Nang phay kap ni e. Oh, nang tuang sirai sw ni the twna ding bam the. Hallelujah. Oh, tingkauh tuang kakham landaina lang kailou tho. Nang tuang suaihiam ta bun kailou tho. Akhat, akhat swmei khou nang rui na kahilou tho. Kaniw tuang paap guay ni kuaklou ti tho. Gun kumna swn thalou tho. Asei khou thauna, ei, Nruangmei chabuan khat swna nang tuang ziam kalingmei tei swna kaniw rui na kandih khou puang pat kan di tho. Ei, nang hym khang lung kan di tho. Nang tuang suaihiam tei asei na ra mak nga, kaganv timik lui masak, kandih lui masak nai bam kan di tho. Hallelujah. Nang zanc hymdaihmei tei sana thuanc kuna huayneymei tuang the. Amen. Kabam kabam ta ta lung tu thei tuang khou tingzin guay. God bless you. God bless you. God bless you. Guang ramzian ai chak ngam ma, lau gay tei ai phu ngam ma, sprinting e, sprinting e. Kalun luina Ata damclou e, kana pou rui akhang theilou da, srin ding e, srin ding e. Thuan ku the, thuan ku the, thai pa, thai da khang mak khe, ai pian ni the. Ai pian ni the. Thuan ku the, thuan ku the, thai pa. Pianmei swlouna ro. Hallelujah. Rukrian gaymei akhang tiilou e, achai akaina gaymei ni tiilou, srin ding e, srin ding e. Zian thaymei nunc akhang tiilou e, gayranmei zat akhang tiilou da, srin ding e, srin ding e. Thuan ku the, thuan ku the, thai pa. Nei dat khang mak khe, ai pian ni the, ai pian ni the. Thuan ku the, thuan ku the, twmei hei rui pianmei swlouna ro. Praise the Lord. Meic guayna bang ganv khou Ravguangc rui suaihiam keyna tiiloumei sw bam ni tho. Amen.